の皆様こんにちは。海兵第1航空団第12海兵航空軍第121海兵戦闘攻撃飛行隊が送る世界初のステルスストーブル戦闘機 F-35B ライトニング2による飛行展示の時間です。短距離離陸性能と垂直着陸を含む F-35B のフライトをご覧いただきましょう。展示飛行を担当するのはマイケル・フレイザーが少佐、コールサインチャンプです。2020年に FA18 から機種転換して以来 F-35B で飛行時間を重ねており、現在は第502海兵戦闘攻撃教育飛行隊フライングナイトメアで教官を務めています。Ladies and gentlemen, on the roll from the right, the F-35B Lightning II. 会場右側からは F-35B が離陸します。Is a multi-role aircraft produced by Lockheed Martin in a multinational effort currently spanning 30 U.S. services and 9 partner nations. The F-35 family of aircraft is currently flown by the United States Marine Corps, Navy, and Air Force, as well as the Air Forces and Navies of the United Kingdom, Australia, Italy, Israel, Japan, Norway, and the Netherlands. F-35 はロッキード・マーティン社が製造した多様な戦闘機で、アメリカ海兵隊、海軍、空軍、さらにイギリス、オーストラリア、イタリア、イスラエル、日本、ノルウェー、オランダの9つの同盟国軍で運用されています。From the right, Champ is now setting up for a minimum radius turn, demonstrating the tight turn radius of the F-35B while in full afterburner. チャンプことフレイザー少佐が会場へ侵入し、中央付近でアフターバーナーを使用しながら最小旋回を行います。Is capable of flying in excess of Mach 1 at altitudes in excess of 40,000 feet. The fly-by-wire flight control system of the F-35 provides extreme agility while reducing pilot workload across the flight envelope. チャンプは現在会場左側からハイスピードパスを行うため旋回しています。F-35B は高度4万フィートでマッハ1を超える速度で飛行が可能です。操縦系統にはフライバイワイヤーを使用し、高い運動性能を実現する一方で運動曲線外全域においてパイロットの操縦負担を軽減しています。From the left at 400 knots, Champs will now execute an inverted to inverted aileron roll. Notice how the F-35 can maintain inverted flight for an extended period of time while also demonstrating maneuverability with a 360-degree roll. 海上左手から400ノットで接近し、背面から背面にエルロンロールを行います。F-35 は比較的長時間背面で飛行することができます。360度ロールする際のロールレートにもご注目ください。
The F-35B is capable of advanced handling in the slow-speed regime based upon sophisticated fifth-generation control laws. The power of the F-35B's engine can provide enough thrust to maintain the aircraft in level flight at very slow airspeeds. Watch the horizontal tails work hard as the aircraft maintains altitude with the nose pointed high into the sky. Repositioning the nose of the aircraft through 120 degrees of turn. As the F-35 approaches, you will notice how the aircraft almost appears to drift through the sky, demonstrating the jet's ability to rapidly change its energy vector. ジャンプが今度は左側からタクティカルジャンプを行うために旋回しています。F-35 は120度の急旋回でその機動性能を披露します。急激に揚力を変更し、機体が空中でドリフトする様子をご覧ください。タクティカルピッチアップを行います。To a smooth landing, showcase the smooth landing characteristics of the aircraft. We would like to acknowledge the hard work and dedication of all the Marines and sailors of Marine Aircraft Group 12, without whom this demonstration would not be possible. Another thank you to the community of Iwakuni and the surrounding area for supporting your local United States Marine Corps F-35B squadron. 第12海兵航軍軍に所属する海兵隊員と水兵の献身的な働きにより本日の飛行展示が実現しました。 F-35B は常に多くのサポートクルーと地元岩国のコミュニティに支えられています。 F-35B を要する海兵隊岩国常駐部隊へのご支援に厚くお礼申し上げます。 Ladies and gentlemen, this concludes the aerial demonstration of the F-35B Lightning II, VMFA-121, along with the 1st Marine Aircraft Wing and Marine Aircraft Group 12. Hope you've enjoyed this presentation of the future of United States Marine Corps Strike Fighter Aviation. F-35B ライトニング2の飛行展示でした。第121全天候戦闘攻撃飛行隊海兵第12航空軍を代表し、次世代を担う戦闘攻撃機のフライトデモをお楽しみいただけましたことを願っています。 A big round of applause, if you will, for the F-35B Lightning II and VMFA-121, the Green Knights.